Раҫҫей Федерацийӗ ҫулсеренех регионсен ӗҫ-хӗлне тишкерсе хак парать. Вырӑнти экономика лару-тӑрӑвне шута илсе ҫӗршыв правительстви грант парса хавхалантарать. Кӑҫал ахӑртнех Чӑваш Ен ҫакнашкал пулӑшӑва илеймӗ. Сӑлтавӗсене экономика министрӗ Владимир Аврелькин уҫӑмлатрӗ. Кирек епле предприяти е харкам усламҫӑ патшалӑх хыснине налук тӳлесе тупӑш кӳрет. Ун калӑпӑшне кура тата ытти кӑтартӑва шута илсе пӗтӗмпе 11 тӗслӗ хаклав Раҫҫей Правительстви ку е вӑл субъекта грантпа тивӗҫтерет. 2014-мӗш ҫулта, калӑпӑр, чи лайӑх ӗҫлекен 20 регион шутне кӗрсе Чӑваш Ен 200 миллион тенке яхӑн укҫа илсеччӗ. Ӑна ача пахчисем тума янӑччӗ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин калашле, Чӑваш Енӗн иртнӗ виҫӗ ҫулхи пӗтӗмӗшле тупӑшӗ чакни ҫак сӑлтавсемпе ҫыхӑннӑ. Пӗрремӗшӗ, предприятисем пысӑк тупӑш илсе ытларах налук тӳлес вырӑнне укҫине хӑйсен производство хӑватне аталантарма янинче. Урӑхла каласан, предприятин малашнехи инвестици хывни. Иккӗмӗшӗ, 2013-мӗш ҫултанпа куҫакан пурлӑхшӑн тӳлемелли налуксене ҫӑмӑллатнинче. Раҫҫей Правительстви вара маларах асӑннӑ рейтинга тунӑ чухне шӑпах та налук пухмачӗ ӳснине малти вырӑна хунӑ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен кӑҫал чӑнах та правительство грантне илеймесен те пултарать.